Incwadi kaYona, isahluko sesibini, iyafundeka. UYona wathandaza kuYehova uThixo wakhe embilinini yentlanzi, wathi, "Ndakhala kuYehova ndisembandezelweni, wandiphendula. Ndazibika ndisesiswini selabafileyo, waliva wena ilizwi lam. Ngokuba wawundiphosa enzulwini embilinini yelwandle, umlambo waba ngengca zonke kum. Adlula phezu kwam onke amaza akho alwayo, namaza akho agugumayo. Ndathi ke mna, ndigxothiwe phambi kwamehlo akho. Noko ke ndiyakubuya ndibheke etempileni yakho engcwele." Andirhawula amanzi, ada eza emphefumlweni. Andijikeleza amanzi enzonzobila. Ingca yolwandle yayithi jize intloko yam. Ndehla ndaya ezikhondweni zentaba, lona ihlabathi imivalo yayo yayindivalele ngonaphakade. Wesuka wabanyusa emhadini ubomi bam, Yehova Thixo wam. Ekutyhafeni komphefumlo wam ngaphakathi kwam ndakhumbula uYehova. Wafika kuwe umthandazo wam etempileni yakho engcwele. Abagcine amampunge angento yanto bashiya inceba yabo. Ke mna ndiyakubingelela kuwe ndinelizwi lokubulela. Endakubhambathisayo ndiyakukuzalisa. Usindiso lukuYehova. UYehova wathetha nentlanzi, yamhlanzela uYona emhlabeni owomileyo.